Azul fell-awen, twalam-tt-id ussan-agi Nadia Ben Amar. Nadia Ben Amar i d-isuqlen Histoire de ma vie, anwa ur t-tessin ara, n Faḍma At Menṣur ɣer teqbaylit, tin umi tefka azwel Amezruy n tudert-iw. Maca dinna nenna-yawen-d d akken tudert n Faḍma At Menṣur mačči d tin akken i qqaren s tefransist qui laisse les Kabyles indifférents, Leqbayel yakk, amek i qqaren, ttwaḥuzan s tudert n Faḍma At Menṣur, terra-tt-id ihi massa Nadia Ben Amar n Wehran ɣer teqbaylit, maca nenna-yawen mačči d tamezwarut, acku tella uqbel-is 2021, Katia Touat i d-isuffɣen ɣer nettat taẓrigt-is neɣ son édition neɣ sa version, mi tsemma Taqsiṭ n tudert-iw, i d-yeffɣen d teẓrigin Imru, ma twalam-t-id daɣen, tasuqilt tis kraḍ i d-yeffɣen di tuber-nni yezrin ɣer teẓrigin Kuku, Tudert-iw kan i s-isemma Aḥmed Ayt Bacir, d netta ara yilin d anebgi-inu wis sin, ad s-iniɣ Aḥmed, azul fell-ak Aḥmed. Azul fell-ak a Racid. Azul akk i wid i ɣ-d-yettwalin akka, i d-yettferriǧen di TQ5. Azul akk fell-asen. Tanemmirt, tanemmirt mi tqebleḍ tinubga-nneɣ. Acu kan, ad nruḥ kan srid s aseqsi-w amezwaru, acku nwala Aḥmed Ayt Bacir yexdem, amek i qqaren, une belle tournée s tefransist, tekkiḍ aṭas akka n tidukliwin, imukan, imeḍqan, tmeslayeḍ ɣef wedlis-agi, ɣef tsuqilt-agi-inek, u daɣen ad t-id-iniɣ akkaki srid tura, ad yili d inebgi, neɣ ad yesɛu ayen imu neqqar une tournée en Amérique du Nord, ad t-yawin ɣer Kanada akked Lmarikan deg wussan-agi n yennayer. Ad nawi ameslay fell-as, a wi yufan tura aseqsi-w kan akkaki, ẓriɣ telliḍ d anebgi aṭas n tilivizyuwat, aṭas i d-imeslayen fell-as, aẓeṭṭa n tmetti ferḥen aṭas s wayen i txedmeḍ, Aḥmed. A wi yufan tura keččini akkaki s zzwel kan ad d-iwen, d acu i yewwin Ḥmed Ayt Bacir ad yuɣal d amaru waqila i tikkelt tamezwarut, s tqsiṭ neɣ s umezruy neɣ s tudert n Faḍma At Menṣur? Tanemmirt-ik a Racid. D acu i yewwin ad d-rreɣ taqsiṭ-agi n tudert-iw, n tudert n Faḍma At Menṣur ar teqbaylit? D yiwen udlis i ɣriɣ s trumit azal n tlata tikkal, akkagi tlata neɣ rebɛa tikkal. Yal mi ara t-ɣreɣ, ad s-tiniḍ d tikkelt tamezwarut i t-ɣriɣ. Ttḥussuɣ iman-iw ttcirriweɣ akk, teẓriḍ akk lḥif i tesɛedda. Am akka d-tenniḍ, elle peut pas laisser des gens indifférents, tezmer ad k-teǧǧ akkagi, ur tettḥulfuḍ ara i wayen, lḥif i tesɛedda Faḍma d yemma-s. D yemma-s i yesɛeddan aṭas n lḥif, yeɛni. Mi ara d yemma-s i yesɛeddan, nettat tesɛedda lḥif mi meẓẓiyet, mi tella d taqcict akkenni, ur teẓri ara, donc tenḥaf aṭas, mačči d kra. Yemma-s tenḥaf, yemma-s tenḥaf, tenḥaf, temneɛ, tuɣal-d, ma nezmer ad k-iniɣ, tuɣal-d di lmut, i d-tuɣal ɛini. Teẓriḍ, di lecɣal-agi-nni, nekkni di leɛwayed-nneɣ n Leqbayel, ur ṛeḥment ara tuccḍiwin am tigad-agi. Mačči, yeɛni, ad k-iniɣ, mačči kan ar Leqbayel, di tmura akk i d-izzin akk, meḥsub i lebḥer-agi-nni akk, agrakal, agrakal. Yiwet meḥsub, yiwet les traditions, leɛwayed-nneɣ meḥsub ttemcabint. Akka, d tidet. Yerna tidyanin-agi diɣen ad twalaḍ am tdinit, am tmasiḥit, am tineslemt. Di lecɣal-agi ur ṛeḥment ara. Donc, d ayagi yeǧǧan lḥif i tesɛedda, yerna diɣ d tajmilt i nettat d yemma-s, d tajmilt i twacult Iɛemrucen, aṭas i d-fkan, i ɣ-d-fkan nekkni i yidles-nneɣ. Akka. Aṭas i d-yefka i tmurt n Lezzayer, i timunent n tmurt n Lezzayer. Tamurt n Lezzayer ur s-terra ara lxir. Ur terra ara lxir, nekkni diɣen ad k-iniɣ, diɣ ur s-nerra ara lxir diɣ am netta, am weltma-s Ṭawes. Mi diɣen nekkni mačči kif kif, mačči nekkni mačči d ddula, mačči ur nelli ara d lecɣal-agi ama d lebɣi, d lecɣal n ddula i ilaq ad as-nefken imekwan ɣef yismawen-nsen, ad as-nefken izenqan, ad as-nefken iɣerbazen, ur ten-id-iṣaḥ wara wannect-agi-nni. Ihi, d tajmilt i nutni, i Iɛemrucen, D tajmilt diɣ i tlawin akk, i tlawin s umata, tiqbayliyin diɣ, neɣ ladɣa tiqbayliyin, axaṭer diɣ tiqbayliyin aṭas i nḥafent, sɛeddant lḥif mačči d kra. U mazal sɛeddayent lḥif di kra n twaculin, di kra n tudrin, mazal ar tura tiqbayliyin yettɛedday fell-asent lḥif. D annect-agi i yeǧǧan akk, d tajmilt akk i wannect-agi i k-id-nniɣ akkagi, d agi i yeǧǧan ad d-rreɣ histoire de ma vie-agi, rriɣ-tt-id ar teqbaylit. Voilà. Tanemmirt a Ḥmed, walaɣ dakken ma nettwali akka ama d adlis ma d-yeffeɣ neɣ tisuqilin ixeddmen akka s kra n win i d-yettawin ɣer teqbaylit, neɣ yettili-d tazwart kan. Keččini twalaɣ, tenniḍ tizwar n Taseɛdit Yasin, d tamnadit yettwassen di tentropolojit, daɣen i tazwart i yellan di l'histoire de ma vie, Vincent Monteil akked Kateb Yasin, u terniḍ di tis kraḍ, tis kuẓ, Sophie Amrouche. A wi yufan ad d-tiniḍ d acu i d-yellan akk di tizwar-agi? Taseɛdit Yasin, donc, nettat axaṭer aṭas i teqdec ɣef Iɛemrucen-agi, tessen-it ma yehwa-yak s lqay. Teǧǧa Ṭawes, aṭas i tura fell-asen. Beaucoup leur vie, leur cas et tout ça. Donc, ula d tawlaft-agi yellan akkagi ɣef udlis. Niqal, justement, di liwd iseqsi wa Ḥmed, tenniḍ-t-id ihi, ansi d-tekka, tikkelt tamezwarut, ad nwali Faḍma At Menṣur tewlaft-agi, neɣ akka? Exactement. D tikkelt tamezwarut, tawlaft-agi d-teffeɣ akkagi, i d-teffeɣ, ttwalin-tt medden. D Taseɛdit Yasin i tt-issutren i mmi-s n Jean et Pierre. Pierre. Iɛedda-d di TQ5 au passage. Wigad itabaɛen TQ5, nexdem-as tadiwennit i Pierre Amrouche. Kemmel awal-ik. Pierre d mmi-s n Jean, Jean Lmuhub, d mmi-s. Tawlaft-agi teṭṭef-itt-id yemma-s n Pierre, tameṭṭut n Jean, Suzanne. 1953, 52, ur yecfi ara même netta, ur yeẓri ara, yenna-k 52, 53. Tawlaft-agi-nni, donc, werǧin i d-teffiɣ akkagi-nni, ad tt-walin medden, tikkelt tamezwarut. Tizwar, imi d-nniɣ tizwar, tella tezwart n Taseɛdit Yasin. Xtareɣ-tt xaṭer nettat aṭas i teqdec ɣef Iɛemrucen-agi, aṭas i teẓra fell-asen. Vincent Monteil akked Kateb Yasin d tiqdimin deg udlis aneṣli. Keččini, d tasuqilt i sen-txedmeḍ akka? Tasuqilt i sen-xedmeɣ, tasuqilt i sen-xedmeɣ kan. Tella Sophie Ɛemruc, d yelli-s n René, René Ɛemruc, d mmi-s n Faḍma d Belqasem Ɛemruc, d netta akk i yemmuten d aneggaru. D amecṭuḥ deg warraw-is. Yemmut en 1995, deg winat di Nice. Yeǧǧa-d sin dderya, yeǧǧa-d Sophie-agi akked Paul. Sophie-agi, ma tebɣiḍ, ssneɣ-tt dagi di Pontoise, en 2008. En 2008, d yiwen uqcic d aqbayli ixeddem la bibliothèque municipale dagi di Pontoise. I d-yennan, yenna-k ma tessneḍ la famille Ɛemruc, ma ssneɣ-ten akka. Yenna-k tella yiwet teqcict dagi, yiwet tmeṭṭut dagi, tesɣaray di lycée, c'est une Ɛemruc. Yenna-k ma tebɣiḍ ad tt-tissineḍ, nniɣ-as je demande pas mieux, amek ihi ma bɣiɣ ad tt-issineɣ. Dɣa il me l'a présentée. Dɣa deg yimir neqqim akkenni en contact, nettemlil, nettmeslay. Ttaɛerḍeɣ akka ad tt-id-jebdeɣ, xaṭer teẓriḍ tawacult-agi Ɛemrucen msebḍan akk, ulac, ur yettemlil d wa. Yiwen ur yettemlil d wa, mazal Laurence Bourdi, yelli-s n Ṭawes, tehlek, j'ai appris, sliɣ, tehlek. Pierre atan yettili di l'Afrique, di Lbinin, neɣ ma di Lgabon. Di Togo, di Togo. Akka, tikwal ixeddem akk les pays, tudrin n Tefriqt akk, yettruḥu ar ɣur-sent. Sophie-agi dagi tella di Pontoise, donc tesɣaray. Yella mmi-s, gma-s n Sophie-agi, Paul. Netta diɣen ur d-iban ara, même netta yehlek akkagi ciṭuḥ. Donc, Sophie-agi-nni qqimeɣ yid-s, ttemliliɣ yid-s akkagi, nettemlili, heddreɣ-as ɣef tmurt n Leqbayel, heddreɣ-as ɣef twacult-is. Ussan imezwura, yeɛni, ur tefki ara akk tameẓẓuɣt. Taneggura-agi-nni, yuɣal-itt-id, zemreɣ ad k-iniɣ, yuɣal-itt-id wul. Asmi xedmen la statue-nni i Jean Gouenat deg Iɣil Ɛli, texdem-iyi-d yiwen usefru, tsemma-yas Tanqelt n jeddi, tefka-yi-t-id, tefka-as-t i l'association Ṭawes Ɛemruc deg Gouenat deg Iɣil Ɛli. Abrid-agi diɣen texdem-iyi-d sin isefra i tsuqilt-agi. Yiwen seddaɣ-t-id dagi, atan rriɣ-t-id ɣer teqbaylit. Wayeḍ ad s-d-naf tagnit nniḍen diɣen ad t-id-nseddu di kra. Voilà, wakken tella. Tanemmirt-ik, Aḥmed, d aqdic, d amahil igerrzen mliḥ, mliḥ, tessufɣeḍ-d akk iḥulfan i tettidir, i tedder Faḍma At Menṣur, akken i tenniḍ, d yemma-s i yenḥafen aṭas, maca nettat, Faḍma, iḥulfan, tḥussu s l'exil, s lɣerba, d tin tt-iqerḥen aṭas, neɣ akka, d win i d aɣbel-is ameqqran, loin de sa kabylité, tɛac di Tunes, truḥ ɣer Fransa, ça n'a pas été facile, ur yeshil ara annect-agi, Aḥmed, neɣ akka? S tidet, nniɣ-ak nettat imi meẓẓiyet i terwa lḥif, mi meẓẓiyet akk xlaṣ, akk, imi ara d-teffeɣ ɣer uzniq, teẓriḍ amek, d asenɛet s uḍad, teẓriḍ, d asenɛet, d rregmat, d adeggar, lḥaṣel, d yiwet tudert qessiḥen aṭas. Mi teffeɣ, deg mi tessen Belqasem, tezweǧ, deg imi zemreɣ ad k-iniɣ teffeɣ-d, dayen teffeɣ-d di lḥif, truḥ, tufa-d argaz iɛawen-itt, mɛawanen i sin yid-sen, mɛawanen, myeḥmalen aṭas, Belqasem akked Faḍma, myeḥmalen aṭas. Ndehn-as i ddunit, dduklen-as i ddunit, tewɛer neɣ teshel, dduklen-as, rnan ddunit s tayri-nsen, s tayri-nsen, s leqdic, s iḥulfan-nsen. Sɛan dderya diɣen, sɛan dderya telha, akka. Lɣerba, ayen mi tḥulfa diɣen, d lɣerba di Tunes, anda tɛic, anda i tedder 4 n yiseggasen, 4 n yiseggasen. Ɣas akken tella di lɣerba di Tunes, mi tettidir am akken tettidir Leqbayel, am akken tettidir taddart. Leɛwayed n Leqbayel, učči n Leqbayel, lemxalṭa-nsen dinna diɣen d Leqbayel, xaṭer aṭas n Leqbayel i yellan dinna, aṭas n Leqbayel deg Iɣil Ɛli, akken At Ɛebbas, ddeqs i yellan dinna. Wway gar-asen akka i ttemlilin. Ttruḥun ttuɣalen-d am akken ttruḥun yiɣriben dagi di Fransa ar tmurt, ttruḥun deg imuras, di les vacances, ttruḥun ar Yiɣil Ɛli, sɛeddan les vacances dinna. Alammi d, voilà, arraw-is umbeɛd dinna, d arraw-is s waṭas di Tunes i lulen. Sina ttmettaten warraw-is yiwen yiwen, alammi asmi d-teggra Jean d Ṭawes akked René. Di Tunes, tettruḥu deg uxxam ar wayeḍ, tettbeddil ixxamen. Ur tettaf ara axaṭer axxam i tt-isuɛden akkagi. Yerna ttagin, aṭas n dderya i tesɛa, ttagin ad as-ssekren, qqaren-as ma ulac ad aɣ-tesxeṣrem ixxamen, ad aɣ-ten-thuddem, arrac ur ten-ttḥadaren ara. Tettruḥu deg uxxam ar wayeḍ, almi d asmi dayen tuɣ yeffeɣ fell-as, dayen teffeɣ-d deg winnat di lḥif. Yuɣ urgaz-is axxam s ukridi, iman-is tufa akridi deg winnat di bank-agi. Dɣa imir i d-ger nnehta, tenna-yas dayen, aql-i deg uxxam-iw. Ɣas akken, truḥ ar warraw-is diɣen, mi mmuten, yemmut urgaz-is, mmuten warraw-is, yeggra-d siwa Jean akked René d Ṭawes. Tettruḥu di dderya-ines diɣen deg uxxam ar wayeḍ, deg warraw-is, wa ɣer wa. Dinna diɣen ur tufi ara iman-is, arraw-is ur sɛin ara diɣen ttawilat bac ad d-lhin yid-s akken ilaq. Tenna-yak, s kra ssarameɣ akkagi di ddunit-iw ad iliɣ akka, ad d-tegri talwit ar warraw-iw. Yad ɣer Jean di winnat di tebrat-is yura, yenna-yas 50 iseggasen i tenḥafem, i tesɛedday, i tenḥafem, tṛebbam-aɣ, tessekrem-aɣ, tesɣerm-aɣ, tefkam-aɣ akk ayen ilaqen. Tura ma lebɣi yewweḍ-d lawan, ad wen-nerr lxir. Ilaq d nekni tura ara d-ilhun yid-wen. Yenna-yas mi di tegnit-agi i nella, yiwen deg-neɣ ur yezmir ara ad t-iḍmen. D ayen i yeḍran, d ayen i yeḍran akken tettruḥun akken déjà yemmut en 62. Kra n wussan kan imi s-tenna les accords d'Évian ɣef timunent n Lezzayer. Waqila il était impliqué dans les accords, il était Jean, il était très impliqué. Jean, il était impliqué, mačči kan dinna. Jean, d ayen i k-nniɣ, tamurt n Lezzayer, enfin, adabu azzayri, ur s-yerra ara lxir. Aṭas i yeqdec ɣef timunent. C'était l'un des plus grands journalistes, si ce n'est pas le plus grand, de l'ORTF, di teswiɛt-nni. Pour ton information, Ahmed, ẓriɣ belli d ayen i teẓriḍ waqila, Ahmed, Jean Amrouche, d netta i d-yessufɣen le concept de une interview radiophonique. Tout à fait. Akka, yella wakka. Il a interviewé akk imeqqranen n Jean-Michel Sartre. Jean-Paul Sartre, Jean Giono, François Mauriac, isem-is, André Malraux, lḥaṣel akk d imeddukal-is akk, yessen-iten akk i merra, yettemjaddal yid-sen. Yella diɣenna, yettruḥu, yella netta i yellan, si tu veux, l'intermédiaire gar De Gaulle akked le GPRA, le FLN, di Tunes. Akka. Yeɛyu yettruḥu, yettali ṭṭar di Tunes ar Paris. Il était l'intermédiaire gar De Gaulle d le GPRA. D ameddakel n Ferḥat Ɛebbas, d ameddakel n Ɛebban, d ameddakel n Krim Belqasem, d ameddakel n De Gaulle. Win i yeɛdel aṭas, dɣa d Krim Belqasem. Krim Belqasem, iḥekku-d ɣef Krim Belqasem, yura-yas tabrat i yiwet n tmeṭṭut akkenni, Jeannine Lobo. Yenna-yas yiwwas ad wen-d-ḥkuɣ ɣef urgaz-agi-nni i d-fkan idurar n Leqbayel. Ad wen-d-ḥkuɣ, yenna-yas, je vous raconte son histoire avec mon plus beau français. Ce que les montagnes de Kabylie ont enfanté. Ur s-tewǧil ara, kra n wussan kan uqbel timunent. Uqbel timunent, uqbel l'indépendance n Lezzayer yemmut. Ur s-yeḥdir ara. Iceggeɛ-as tabrat Krim Belqasem i tmeṭṭut-is. Une lettre de condoléances, anda tt-iɛezza. De Gaulle diɣen iceggeɛ-as tibratin-agi llant akka di tura. De Gaulle diɣen iceggeɛ-as tabrat i tmeṭṭut-is diɣen anda tt-iɛezza. C'est des lettres émouvantes, yeɛni, akka. Winat, isem-is, Ferḥat Ɛebbas, yenna-yas, asmi ara tawi timunent n Lezzayer, ad k-rreɣ d aneɣlaf akk ameqqran deg ineɣlafen di tmurt n Lezzayer. Je ferai de toi le plus grand ministre de l'Algérie indépendante. D acu, am netta diɣen, ur yeẓri ara anda tetteddu, ur yeẓri acu yeḍran yid-s. Ur yeẓri ara belli ttheggin-asen-d taxazabit di Wejda, ttheggin-asen-d, nutni yakan heggan kullec. Nutni mazal-iten akka di nniya, nwan ahat, nwan ad ṭṭfen tamurt, ad ḥekmen, ad xedmen s lḥeqq, yeḍḥa-d, atan anda newweḍ di 62 ar wass-a, aql-aɣ ara nettidir ayen i xedmen terbaɛt n Wejda. Voilà. Akka, nenna-t-id yiwwas, Ḥmed, Jean Amrouche ixdem i tmurt, i timunent n tmurt aṭas, aṭas, maca am netta, am Ɛebdelḥamid Ben Badis, mmuten di aggur n Yebril, di Yebril 16, rran Ben Badis d azamul n tussna, yawm lɛilm, ma yella netta, akken teẓriḍ, Ḥmed, Ǧemɛiyat Lɛulama Lmuslimin, ideg yella, ur yumin ara s timunent, maca win i yumnen s timunent am Jean Amrouche, isem-is kksen-t seg umezruy n Lezzayer, ur t-id-ttaddren ara yakk si 62 d asawen, ttaddren-d win ur yumin ara, wagi nenna-t-id yakan. Neɣ akka, Ḥmed? Akka i yella, asmi d-iḥḍer di 62, imi tefra lgirra, bɣan ad s-fken isem i uɣerbaz deg Iɣil Ɛli, s yisem n Jean Lmuhub. Imjuhad n temnaḍt-nni kkren-d, nnan-as werǧin akk ad s-nefk isem n winat-agi, n wergaz-agi-nni. Ɣur-sen, yeɛni, d amasiḥi. Ur bɣin ara kan ad d-inin ahat d aḥerki. Alammi d-yusa lkulunel Ɛemran, lkulunel Muḥend Welḥaǧ akked Riḍa Malek, iḥettben fell-asen, ila xaṭer sous-préfet n lweqt, di sous-préfet n Uqbu diɣen, yeṭṭef-itt ansi Ḥma, yenna-yas, ur sen-ttak ara isem-agi, aɣerbaz-agi ur ireffed ara isem umasiḥi. Armi ḥettmen fell-asen, usan-d les deux colonels akked Riḍa Malek, usan-d wamek i s-fkan isem uɣerbaz n Iɣil Ɛli ɣef isem n Jean. Tura tella axxam n yidles n winna n Bgayet. Akkagi imeɣnasen akk neqqar-as, nekkni nessawal-as am axxam n yidles n Ṭawes Ɛemruc. Meɛna deg winna, meɛna officiellement, ulac, ugin ad qeblen akk. Am akken nexdem, am akken teḍra yid-s am lycée-nni diɣen Massino Haron deg winna, deg Uqbu. Nessawal-as akk, neqqar nessawal-as akk merra lycée, tisnawit n Massino Haron. Meɛna mazal isem-nni, wallah ma cfiɣ isem-is akken tura, tinna Zineb Boulmasakin, neɣ quelque chose comme ça, wallah ma cfiɣ ara, yeɛni isem n tmeṭṭut-nni i s-fkan. Voilà, donc, nekkni akka. Aql-aɣ ara nḥedder i winna tidles-nneɣ meḥwent cwiṭ cwiṭ, ur nezmir ad nexdem kra. Voilà. Akka i t-id-tenniḍ, Zineb Um Lmasakin, d netta i d isem n tesnawit i k-id-yella, i f-id-ihḍer d Ḥmed, d tcudd ad t-nsellem, Zineb d yiwet gar tilawin n Muḥemmed. Donc akka, donc wagi d amezruy, ahat mačči d lweqt-is, nezmer ad nehḍer fell-as. Wagi gar tacciwin kan wagi. Gar tacciwin, akka. Voilà. Ḥmed, ad tseqsi aneggaru, xaṭer nebɣa ad tuɣzif, bac kan ad yaweḍ yizen n udlis. Nessa, dɣa ad t-id-taɣem, tagnit ad t-id-taɣem, i wakken ad teɣrem acu i yellan deg-s, aṭas, mačči d tasuqilt kan i yellan, aṭas akka isallen nniḍen i d-yefka ɣef twacult Iɛemrucen. Aseqsi aneggaru, Ḥmed, walaɣ dakken Iqbayliyen ttwaḥuzan aṭas s teqsiṭ n Faḍma At Menṣur, au point tlata tsuqilin i yellan fell-as, ama, yeɛni, différents genres, différentes générations, tisutiwin mgaradent, si tlemẓit Katia Touat, ɣer tmeṭṭut Nadia Ben Amar, ar wergaz i k-yecban, Ḥmed Ayt Bacir. Amek i tzemreḍ ad tfehmeḍ akka i l'intérêt i fkan Iqbayliyen i tudert n Faḍma At Menṣur? Ih, d tudert ur k-tezmir ara ad k-teǧǧ akkagi-nni bla iḥulfan. Kra n win i s-iɣran, kra n win i s-iɣran, tezmir ara ad k-teǧǧ akkagi, ur tettḥulfuḍ ara, ur tettcirriweḍ ara, ur tettruḍ ara, neɣ qqaren-ak ɣriɣ-tt, ma ulac akk tlata tikkal. Yal mi ara tt-ɣreɣ, ad s-tiniḍ d tikkelt tamezwarut i tt-ɣriɣ. Ttḥulfuɣ iman-iw, ttcirriweɣ, lḥaṣel, mačči d kra. Donc, kra n win tt-yeɣran, akkagi teḍra yid-s, wa iḥekku-tt i wa diɣen. Wa iḥekku-tt i wa, d yiwet n tudert, d yiwet n teqsiṭ, berra akk ad k-teǧǧ akkagi, ad k-teǧǧ bla iḥulfan. C'est pas possible. C'est pas possible. Tasuqilt n wedlis, ma yella akka plusieurs versions, mačči d aɣbel, acku nettwali-t même di les classiques, Les Misérables n Victor Hugo, aṭas i t-id-isuqlen, neɣ akka, Ḥmed? I tura akka i iḍerru, tura am les films, diɣ acḥal les films, tura ad tafeḍ yiwen n film, ad tafeḍ xedmen xemsa, setta les films, yiwen, yal yiwen amek i tt-id, yal yiwen yesɛa sser-is. Tura tasuqilt-agi-nni i d-nsuqel akkagi di, mazal llan iselmaden waqila i d-yenna Saɛid Cmax, ma cfiɣ, inna-k tella tselmadin diɣen, c'est des projets d'études di tesdawit i d-isuqlen diɣen. Tizrawiyin, c'est des tizrawiyin. Voilà. Donc, d ayen yelhan, axaṭer yal yiwet deg-neɣ, am nutni, am snat teqcicin-agi-nni, yal yiwet teḥka-tt-id akken tt-twala, akken, nekkini daɣen akken ḥkiɣ-tt-id akken s iḥulfan-inu, dagi tura, wid ara yeɣren ad qqimen ad walin, ad walin, yewwi-d Rebbi d ayen yelhan, d ayen yelhan, dɣa i yiselmaden akk, inelmaden plutôt, d ayen yelhan, voilà. Walaɣ, Ḥmed, ad tt-nekku tunect-agi, txedmeḍ une bonne tournée. Atan aṭas i tḥerkeḍ di Fransa, walaɣ mačči d yiwen kan neɣ sin. Atan ussan-agi ad nuɣal ɣur-s, d tanqiḍt taneggarut ad t-id-iniɣ. Une tournée en Amérique du Nord, Canada, les États-Unis. Donc, wissen ma mazal ma tuɣaleḍ syaki, daɣen kif kif, ahat daɣen, waqila tesɛiḍ isenfaren i d-itteddun wiyaḍ, neɣ akka, ar zdat? Sɛiɣ, Tinatin-agi, les conférences-agi dagi mazal teddunt, mazal diɣen asmi ara d-uɣaleɣ di Kanada, diɣen mazal llan igad i d-innan ay d-ɛerḍen ad nexdem isaragen. Mazal sɛiɣ isenfaren nniḍen, akken nniɣ kan tidet, liqal tasuqilt-agi-nni rriɣ-tt di ṭṭerf. Ah oui. Liqal rriɣ-tt di ṭṭerf. Deg mi ẓriɣ snat-nni, tina tamezwarut-nni d Katia tessufeɣ, nniɣ-as i wacu mi ara d-rnuɣ nekkini. Umbeɛd, akka d imeddukal i d-iqqaren, nnan-d a wlidi, ala, nnan-d kul ta s lbenna-s, yal, am akken qqaren, kul lmakla s lbenna-s. Nnan-iyi-d, yerna ma ur tt-id-tessufɣeḍ ara, s-qqaren, ma ulac atan argaz-agi ihedder kan. Dɣa suffɣeɣ-t-id, ilaq ad d-suffɣeɣ tidak n Buḥu, mi sɛiɣ tidak n Buḥu, semmaɣ-as tidak n tejmaɛt. Tura, Tidak n Buḥu, a Ḥemma, ad k-tabaɛeɣ aṭas, yesɛa succès deg uẓeṭṭa n tmetti, Facebook. Di Facebook, s tidet, aṭas i d-iqqaren, aṭas i d-iqqaren ilaq ad t-id-tessufɣeḍ. Dɣa sdukleɣ-t-id akk akken i ssawḍeɣ tura azal n wweḍ ahat, akkagi azal n 300. Heggaɣ-t i merra ad wejdent. Bɣiɣ ad fkeɣ ciṭuḥ i winat-agi, udlis-agi ad ilḥu, mbeɛd ad d-nessufeɣ tinna. Mazal-d diɣen kra akkagi, azal n tlata akkagi, tlata idlisen wejden i tuffɣa akkagi ad d-ffɣen. Mi s-nefka ciṭuḥ lebɣi i udlis-agi ad iddu ciṭuḥ, ad d-nessufeɣ tiyeḍ-nni. Atan ihi, yenna-yawen-d Ḥmed At Bacir, mazal asenfar n udlis wis sin-ines. Mazal. Tidak mazal lxir, am akken qqaren, mazal lxir ar zdat. Tidak n Buḥu ad yeffɣen, ad yuɣal ɣur-neɣ, maca tikkelt tamezwarut ad iruḥ ɣer Temrikt akkin ugafa, ad iẓer snat n tmura, acku tiddukliwin tidelsanin i yellan daki bɣan ad t-id-ɛerḍen i wakken ad d-ihḍer ɣef udlis-agi-ines, d acu akka t-yawin, akka i tettwalim akki tanazzalt-agi, ɣas ulamma, s umata, c'est une tournée d'Ahmed Ait Bachir en Amérique du Nord, ad t-yawin tlata, d rebɛa tɣiwanin, snat di Kanada, snat di Marikan. Kanada, ad yili di ttiɛad, tazwara, ad yili di yennayer n Ottawa, ass n 11 yennayer, ma d-yuɣal ɣer Ottawa s yiwen usarag, ay yilin d 24 di yennayer, maca di Montréal, ad yili dinna di 25 yennayer, u gar 11 d 25 yennayer, ad yili di Lmarikan, d anebgi, tidukla n ACA n Marikan, ay sfuglen s yennayer, ass n 18 yennayer, di Maryland, ça sera akken qqaren un invité d'honneur, ay yili Ḥmed Ayt Bacir dinna ɣur-sen, u daɣen ad yili yiwen usarag, yiwen wass uqbel, di Philadelphie, di Pennsylvanie. Waki, donc, ad twaliɣ Ḥmed d amerkanti wahila. D amerkanti, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, dinna, yeɛṭik tanemmirt-ik a Racid, tanemmirt-ik tameqqrant. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik aṭas. Akka i d-nusa, Ḥmed, taggara, wi yufan ad d-tiniḍ, tura ma yella wani tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, ad k-id-steqsaɣ fell-as. Akka, akka i d-nniɣ, tanemmirt i keččini, tanemmirt i yimsefliden i d-ttmesliden i d-yettwalin akka lawan-agi TV5. Ad s-nefk ttiɛad dinna ɣur-wen, di Ottawa, di Philadelphie, di Montréal, di Maryland. Voilà. S-nniɣ tanemmirt-nwen akk i merra. Tanemmirt akk i wid i yi-yefkan afud di tsuqilt-agi, wid i yi-yefkan tasuqilt akk deg wayen ttaruɣ. Aṭas i d-yettarun, qqaren-iyi-d ilaq ad taruḍ, ilaq ad taruḍ s teqbaylit. Aql-i ad ttaruɣ, voilà, rriɣ-d lehhu tura ar tira ar teqbaylit. Yerna tanemmirt i wid akk i yi-yefkan afud deg wannect-agi. Yerna Ḥmed, gar tamawt, akken qqaren s tefransist, une belle plume, acku tira-k d tira kiki, kan kiki, tafsast. S sshala, u yerna tu respectes ilugan n tira, ma iɣer yiwen acu i tettaruḍ, ilemmed taqbaylit, ama d taseftit, ama d tajerrumt, ama d tamawalt, il enrichit son vocabulaire, ses connaissances grammaticales. A sidi, kan wacu k-iwes Ḥmed Ayt Bacir, ma yella yeɣra tamaziɣt neɣ yesɛa akerdas n tmaziɣt neɣ n teqbaylit? Ɣriɣ-tt di Facebook. Lliɣ xeddmeɣ aṭas n tuccḍiwin. Xeddmeɣ aṭas n tuccḍiwin di tira-inu. Sɛiɣ sin yimdukal, ad sen-iniɣ, ad sen-fkeɣ azul d ameqqran. Farid Medɣasen Ben Muxtar, akked Muḥend Akli Berkani, nutni i yettaken akkagi, ttkurijin-iyi ma yehwa-yak, akkagi, tuccḍiwin-inu. Nutni i ixedmen, i yikurijin tagi diɣen adlis-agi-nni, Tudert-iw. Uɣaleɣ, bon, ur lliɣ ara champion akkagi tura. Ma ur xeddmeɣ ara tuccḍiwin am zik, ça va, zemreɣ ad d-iniɣ ahat wwiɣ-d akka iman-iw ciṭuḥ. Voilà. Mi tidak, Facebook i tt-lemdeɣ. Tidak n Buḥu, kečč i tt-ittarun di Facebook, parce que na tɛeddi tafust sexti, la correction, tigad i tettaruḍ. Aha, tidak-nni, tidak-nni direct kan i t-id. Oui, mais ttwaliɣ yelha le style, yeɛni. Nniɣ-ak, je me suis amélioré. Je me suis amélioré tura, fkan-iyi des leçons akkagi-nni, xedmen-iyi, slemden-iyi ciṭuḥ, ça va. Ça va tura. Nekk i t-ittarun tidak-nni direct kan ṣṣbeḥ. Pratiquement chaque matin xeddmeɣ-d yiwet akkagi, yiwet, timkudin i s-neqqar, les anecdotes-nni n winat, n tudrin, n tejmaɛt akk, voilà. Mi sliɣ i yiwen akkagi, d imeddukal, mi d-yeḥka yiwen akkagi tamɛayt akkagi, ad tt-aruɣ, umbeɛd sakin ttrumansiyeɣ, je la romance, quoi, c'est-à-dire, mačči d akken ɣer ttuqameɣ, ttarraɣ-tt d tamacahut. Akka. Ad sen-iniɣ si tama-w i Mass Berkani d Mass Farid Medɣasen, iɛedda-d yakan di TQ5. Tanemmirt, acku ssufuɣen-d amaru s wazal-is, Ḥmed Ayt Bacir, i ɣ-d-isferḥen s tsuqilt-agi n Faḍma At Menṣur, mi yefka kan azwel akka kiki srid, tsemmaḍ-as Tudert-iw, ulac yakk, Tudert-iw, akka. Tudert-iw. Akka, akka i d-nusa taggara, ad yili tikkelt nniḍen di ttiɛad dagi di Lkanada, gar 9 alamma d 30 n yennayer, qrib tlata imalasen, akka i yesɛeddi ugar tlata imalasen, wigad i t-iḥemmlen, wigad i t-issnen, ad temlilem yid-s, ama di Ottawa, ama di Montréal, ama di Maryland, akked daɣen Pennsylvanie, di Philadelphie. Wigad akk i t-issnen, ihi, ma temlilem, les adresses et tout, ffɣent les affiches, ma twalim di TQ5 Media. Ihi, akka i d-nusa ɣef taggara, i s ad nemlil di tsental nniḍen, d udmawen nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.